No mai-ah hong ding kei mahmah zong, Pasian aw ka zak kei le puk thei, Pasian aw ka zak kei le lam pial thei e. Tua hi ciangah lam i pial theih loh nadinga, mai i tut theih nadinga, i goal i tut theih nadinga bang ci, nisima Pasian aw i zak kul, Pasian aw pen i lungtang sungah i kepkep kul. Tua Pasian hopihna aw i zak kei mawk leh i kim i pamte in hong vukcip ziau ding e. I kim i pamte i ukna hoih lohna sungah nungta lai ding ahih maninah i vang, i lim, i mel ding pen amau lim le mel, Satan lim le mel kisun baih mahmah ding hi. Tuni i kikupkhop ding Lai Siangtho kong teel inah Hebrew a lian 6na sung hi in cin, tua sungah Hebrew a lian 6na sungah ka Lai Siangtho mun dinginah a neu 3na eite in mainawt ni cih tua thulu hi dinga ka Lai Siangtho simna zong hi pah ding hi. Hebrew a lian 6 a neu 3na, eite in mainawt ni, Pasian in hong thukimpih ahih nak leh i mainawt ding ahi hi. I simkhiat Pasian kammal i tan kimciat adinginah Pasian in thupha hong hisak ta hen. Hih Lai Siangtho mun i sim cianginah, i et cianginah, mainawt ni, eite in mainawt ni a cih cianginah, bangci a thu um mi sa ci ni, a nungtolh kik lo. Hih laikhak a ngahte sungah pawlkhat pen amau i Jews te i ci ding hia, amau nunglam ci ni, a pianthak ma uh a, a nungah na pai kik uh ahih maninah tua a cian lai tenginah amau mainawt a, kalsuan a, i hong hilh, Jesu i hong hilh mah banginah, nungzuipite hong hilh mah banginah kalsuan suakinah leitung i nuntakna tua hong pai kik ding Jesu i ngak kawminah i mainawt ni cih tua a genna ahi hi. Tua mah banginah ei zong, ei nuntakna sungah zong ma a nawt tek ding i hi hi. Eite in mainawt ni cih ahi hi. I nuntakna sungah dena nute in zong hong genna sungah i kim le i pam ah, i gam mahmah zong i et cianginah lungnop nading kai lo maw ci ni. Lungnop nading a kai nading lampi zong om lo. Bangci dia naupang kimawlna dan ci dia, haivai phialphial mawk, ei nangawnin zong haivai i sak hun pawlkhat om maw. Tua kawmkalah a hing ding, a nungta ding ei teng maw ci ni. Tua sungah i ma i nawt ngiat ding, i kalsuan ngiat ding, hanciama i nuntak ngiat ding pen Pasian inah hong deih ahih lam, tua kiphawk semsem le ka ngaihsutna hong om semsem hi. Leitung i nuntakna pen Jesu Khazih hong pai kik ding i ngak kawminah bangtan nunta ding, kum 80 maw, kum 90 maw, ahih kei leh kum 70 maw ci ni ei. Tua i nuntak nading sungah, bangci dia i nuntakna ah tu laitaka i omna, i tenna, i gam mawk pen zong ngaihsun leng lungkhamhuai mahmah hi. Tua sungah a dika inah, tua sungah Pasian nasem dinginah ei bang om lai i cianginah, tua zong a ngaihsuthuai mahmah leh, ei nuntakna sungah i kingaihsut ding, ei tha tawh mainawt zo ding hiam, ei tha bek tawh, ei i hatna tawh, ei i neihsa tawh, ei lamsa tawh, ahih kei leh ei thahatna tawh, ei pilna tawh i mailam i nawt zo mawk diam cih i ngaihsut ding zong kisam hi. Hih lai mun sungah eite in mainawt ni, Pasian in hong thukimpih ahih nak leh i mainawt ding ahi hi ci maw. In leitung i nuntakna sungah, tuate zong i nawt ding hi pah hi maw, i zaw ding, i kim i pam ah hun nunung ni lam a nai semsem, tua kawmkalah i gam i lei pen i ukna, hong uk kumpite zong pen a hoih lam a manawh kimkiam dih sak leh a manawh loh, a hoih lo lam a manawh suksuk. I mailam ding bangci banga, koici banga nungta ding cih i ngaihsutna a koih lehang i lung a kham, mihing lungsim tawh ngaihsut lehang lungkhamhuai mahmah ci ni ei. Ahi zonginah tua sungah Pasian inah a nungta dinga hong koih, hong muang mahmah hi ding ahi ve. Tua teng a nawk zo ding leh tua teng a mainawt ding maw ci ni ei. Leitung i nuntakna sungah hih i kip A masa in ah i kim i pam ah i tuah ding haksatnate ukna ah hong uk kumpite in ah amau i deihna nuai-ah i nawk ding ci ni. Bangci dia thu tampi tak om ding a, tuate sungah Pasian mah i cih tentan kei leh, Pasian deihna bangin ah i gamtat kei leh, Pasian cihna lampi ah i zuih kei leh, ei nuntakna pen kinawt zo lo ding, i ma kitun lo ding cih a gen nuam zong ka hi hi. Nungtolh, mainawt cih ciangin ah, mainawt cih ciangin ah kalsuanna sa khat a nei. Upna hi leh zong Jesu Khazih Gumpa le Honpa in um khin. Bangci dia picing nuntakna ciang khat nei khin. Nungkik ding maw, ahih kei leh masuan ding maw cih dinmun khat ah ma a kipan khin cihna ahi hi. Tua ciangin ah mainawt suak ding maw, nungtolh kik ding maw cih hi a. Mainawt ni i cih ciangin ah bangci hiam cih leh bang a lungkia lo ding, a siongpi lo ding maw, omte, give up lo ding. I nuntakna sungah Jesu Khazih Gumpa le Honpa i sanna sungah nungtolh lo a kalsuan suak a, a tawp dong i kung ah i tun dong i tai ding. Pasian na i sepna sungah, Pasian i na i sepnate ah zong nusia le bangci dia lungkia lo a, thanem lo a, i ma i nawt suak ding pen Pasian in ah hong deih hi gige hi cih tua hong theisak nuam ka hi hi. Tua bangin ah i kung a tawp dong i gawl ding ahi Jesu hong pai ni ding tan ciang i nuntak leh la nu hi ven cin, tua ma in ah i nuntak tantan, i hu i san tantan Pasian a dingin ah kalsuan in ah mainawt ding cih pen Pasian i hong deih ahi hi. Tua bangin ah a nungta kim ciat dingin ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Leitung i nuntakna sungah i mainawt ding khat veivei, bangci dia i lungkiat hun, i lungsit hun, i nungtolh nop hun ci dia, bangmah zong sem nuam se lo, om hithiat lel, ma zong nawt se lo, om ziau, hih ci bangah koihcip ziau, i koihcip ziau hun nop zong a om ahi hi. Tua sungah kei bang i nuntakna sungah ka ngaihsut ciangin ah, bangci dia hih i gam i lei i ka ngaihsut ciangin ah, tua sungah ei bang ci ni, naupang ci ni, naupangte nasep, naupang nasepna sungah ko bang Pasian in ah naupang nasepna hong sawl in ah, tua naupang nasepna sem ding a Korea pan a ciah in ah, tua i ciahna sungah, i gam pen a hoih lo, a hoih lo, system evil ahi ngeungau mawk pen Jesu nit ah a pai, tua sungah a nungta eite mawk pen koici banga khangkhia a, Pasian deihna tawh kituak a, hih banga nungta to ding, hih lakah bangci nuntak ding cih khawng ka ngaihsut ciangin ah khat veivei kei mahmah zong ka lungkham thei hi. Pasian in ah a bang hanga hih lai munah hih Kawlgam sungah hong piangsak a, Kawlgam sung nangawn ah zong khamtungah, khamtung mi dinga hong piangsak, tua sungah thum mi dinga hong teel maw ci ni. Tua khit ciangin ah tua a thum mi bek hi lo, ama nasem dinga hong sam hi lai maw. Tua ciangah ei nuntakna sungah i ma i nawt nadingah ei tha tawh hi thei lo. Tua i nawt ding i ma pen khauh mahmah, lian mahmah. Pasian in hong piak tavuan pen, i tavuan pen i zawh mahmah ding kisam hi. Bangci dia khak mi tampi tak gamte a buai ciang, ukna kilaih ciang, a neite mundangah zuankhia ziauziau, gamnuam a tung ziau, a ut, gamnuam a tun khit uh ciang a ut bangbang uh a pau lai uh maw. Hih a cian lai, a cian khete ei a om laite a di bangci mawk di maw. Tua leh ei a cian lai a paikhia zo lote in ah en koici i ma nawt ding. Tua i ma nawt dingna sungah Pasian in ah bangbang tuak ta lehang, i geelna i tupna bangin a piang kei ta leh, i ut loh pen gam sungah om hi ta se lehang, i ut loh pen ki-ukna tuak hi ta se lehang, tua sungah mainawt dinga Pasian in ah hong deih ahi hi. Mainawtna sungah, tua sungah ei Pasian nasem ding hi manin ah, naupangte a kipan, pawlpi mite a kipan Pasian deihna tawh kituak a kalsuanpih a i mainawtpih ding pen ei tavuan le i vaipuak lian penpen hi cih zong kitheisak nuam hi hang. Lungkia lo ding, khat veivei i lungkiat nop hun zong om ding. Tua khit ciangin ah i taisan nop hun zong om thei ding maw. Bang hanga hih tengah na sem a, bang hanga hih nasep kisem a, ahih kei leh bang hangin ah Jesu Khazih um lel mawk ka hiam? Tua Jesu um lo lel in ah leitungte danin ah nuamsa in ah hi hengheng ziau leng ahi thei e maw. I ut banga gamta ziau ding e. Mi sep mi bawl bang sem ding nuamsa ding e. Ahi thei luai ve maw. Ahi zongin ah Pasian in ah hong teel, hong sawl, Pasian in ah hong deih nuntakna ahih leh ama lim le mel sun ding hi in ah, tua ama lim le mel i sut nadingte ah thakhat thu a kisun zo ding hi pah lo maw. I puak ding singlamteh, Jesu in ah kei nung hong zui mite in ah amau singlamteh pua un ci maw. I singlamteh pua kawma hih Kawlgam ah a nungta ding i hih lam zong i kiphawk ding kisam hi. Tua sungah ei pen, ei thu-um mite pen, ei Pasian nasemte pen, Pasian Jesu in ah a gen mah bang note pen ngiahon lakah kong kha hi ci ei cia maw. Nuntakna lamtan zau ah a pai daudau ding hi masa hi khol lo tawh kibang maw. Ahi zongin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh eite tawh hong ompih ding mah ci veve maw. Tua Pasian in ah hong ompih leh tua i tuah ding thu le la khempeuh, i phut ding haksatna, i phut ding gentheihnate a kipan i phut ding i mai-ah hong pai khempeuh pen en mainawt zo ding, lungkia lo a, tatsat lo a en mainawt zo a, Pasian in ah hong piak vision te pen en a tangtung zo ding hi hang. Tua Pasian a nei hih manin ah eite pen lungdam ko a, Pasian adingin ah mainawt ding a kisamte hi hang cih kiphawksak nuam hi hang. Tua hih mainawt ni, eite in ah mainawt ni i cihna sungah, i nuntakna sungah, hih lai mun sungah hong om mimal kim khat ciat zong khat veivei i nuntakna sungah i lungkiat hun, mai zong i nawt nop loh hun zong om kha thei ding hi. Haksatna, gentheihna, i gelna, i tupna bang a tangtun loh hun ciangin ah zong i mailam i kalsuan zawh ding pen hamsa ci nei maw. Tua bangbang hi mah ta se leh Pasian kiangah, Pasian kiangah, ama kiangah en amah mah beel tinten a, ama kiangah zuan hi lehang Pasian in ah ei hong hopih ding hi. Tua hopihna a kisam den hi hi. Tua hopihna a ngah tawntung dingin ah Pasian in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Leitung a i nuntakna sungah tua Pasian hopihna i aw i zak kei leh, tua Pasian hopihna i ngah kei leh i nuntakna sungah i lam pen lam kipial thei ding hi. Tua lampial theih nading, lampial theihna a baih mahmah hih leitungah a nungta hi lai ahih manin ah Pasian aw pen i zak loh phamawh hi. Pasian in ah koici bangin ah nungta ding cih i tel theih nadingin ah Pasian aw pen nisimin ah i zak loh phamawh hi. Tua i zak aw ding ahih leh Lai Siangtho i sim kul, Lai Siangtho tung pan ah Pasian aw i zak nak leh khial lo. Lai Siangtho tung pan ah Pasian aw, Pasian hopihna i san leh tua Pasian hopihna in ah, a gentehna in Pasian in hong hopih, tha hong pia ding, hong ompih ding ci ahih ciang a, i nuntakna sungah kei hong hopihna le, bangci a hiah ka nute hopihna, hiah, neipite hopihna, i nuntakna, i hopihna, ei a ding tawh kituak a Pasian in ah hong hopih ding hi. Tua pen nisim a a kitangsam i hi. Hih hun hoih loh sungah zong tua Pasian hopihna pen a kitangsam zaw kankan lai i hi. Tua hi kei leh i thu-upna sung pan zong kihoi thei ding hi. Tua hi kei leh Jesu nung i zuihna pan zong kinungtolh thei lua hi. A kingah lua hi. Kinungtolh thei lua maw, nunga ka gen mah bang mipil pipi, Lai Siangtho, PhD ngah pipi, laibu za bang at kei, Lai Siangtho sim mah uh maw, a hiang a tawpna ciangin ah Pasian deihna sangin ah Pasian deih lohna a nungta uh ciangin ah Pasian in minthangsak lo in ah leitung ci le sa deihna lam a zuan uh ahih manin ah a upna uh kei Pasian nasem dingin zong kitan nawn, a bangci dia kitan nawn kei ngei ci-a amau khawl din khawl maw, kalsuan suak zo lo. Mipil, ei sang a pil zaw, ei sang Pasian thu a thei zaw, ei sangin a Pasian na a sem zaw mi tampi tak, sia tampi takte zong a nungtolh thei. Bangci dia a nungtolh khin. Laibu bang gentehna in pastor kum 30 bang, pastor kum 40 bang sem, laibu minthang bang gelh kei, leitungah a minthang in ah, tua laibu hanga mi tampi takin a thupha ngah lawh, nuntakna kikhel lawh, kipianthak lawh, nuntakna zong lawhcin in ah, ahi hang tua a bu atpa pen a tawpna ciangin ah, Pasian, na kei Pasian um nawn keng ei, ci ziau. Tua pen ei tu laitaka ei i dinmun sung, 21 century sunga om Pasian nasemte i dinmun ahi hi. No mai-ah ding kei mahmah zong ni khat ni ciang puk thei. Pasian aw ka zak kei le puk thei. Pasian aw ka zak kei le lam pial thei e. Tua hi ciangah lam i pial theih loh nadinga, ma i tut theih nadinga, i goal i tut theih nadinga bangci, nisima Pasian aw i zak kul, Pasian aw pen i lungtang sungah i kepkep kul. Tua Pasian hopihna aw i zak kei mawk leh i kim i pamten hong vukcip ziau ding e. I kim i pamte i ukna hoih lohna sungah nungta lai ding i maninah, i vang, i lim, i mel ding pen amau lim le mel, Satan lim le mel kisun baih mahmah ding hi. Tua banga nuntakna ding a omna leitangah a nungta i hih maninah, i nuntakna sungah, mimal nuntakna sungah Pasian hopihna pen a kitangsam mahmah hi. Pasian aw i zak ding pen nisiminah a kitangsam hi. Topa aw, nong hopihna aw hong zasak in. Nisiminah hong hopih den kei in. Lam ka khialh khak loh nadinginah na aw hong zasak in. Khangnote bang ci ni, naute bang. Bangci dia, IT, AI sang mahmah maw. Khialh nading lampi tam mahmah hi pah ziau e. Mipil semsem, theihna khang semsem, i lampi khialh nading, Pasian Lai Siangtho tawh kituak lo a, i gamtat theih nading, i lam khialh theih nading, nu le pan hong awlmawh loh, nu le pan a theih loh kala lam kikhial baih, lam theih loh kala i nu le pan zong phawk man lo ei thuk ta. Tua mun sungah a nungta, tua IT, AI khet, mailam ciang bang hong tung lai diam thei khangin maw, tua lawlaw se pen second khata i deih khat pen dong ziau leng hong pia thei ziau, hong bawlsak thei ziau cih leh, tua khit ciangin a na tampi tak tun no zong na thei dih uh ven, mipil lua, leitung mite kisam nawn lo dinga, se zo bawl mi, ci le sa a sense nei a bawl ziau maw. Na semsak, mailam khawng ciang tua Pasian i thu sungah ei i om kei leh, tuaten hong vukcip dih ziau ahi ve. Nasepna te ah ei lam hi lam bel tampi kimu nai ki e maw. Gam khangto te ah se zo bawl, se zo bawl inah nasepna ah amau thuah ziau ahi cia a mi uh kikhiam e. Nasep nei lo tampi tak om e maw. Tuate a dem dih ve le. Tuate tunga nungta dih ve. Ei tua bang hileh ei koici nuntak mawk dih maw? Pasian sungah om kei leng en tuate koici nawk zawh mawk dih maw? Min computer chip neu khat koih suk ziau inah tua teng pen function inah amau na sem ziazia e. Ei sep dih tangteng a gentenan dollar tampi khat tawh hi ziau dih leng hiah ei na sem. Tua bek tham lo mi inah pasa nangawn zong amau a dinga a bangci dia AI phanti sak ziau inah pulpit tunga Pasian na pasa a hih sermon te gensak ziau, Pasian thu gensak ziau e. Tua dinmun tungah a tung i mainawt ding tua hun nunga i pa na cih dana tua hun kalah, khe kalah i a ci ni ah tua hi mawk ahi ve. En i khua i phawk kei hang mi na khangto e. Ei i nek ding i dawn dingte tawh i buai mahmah laitaka min tua leitunga huih lakah tua teng tawh na kilumlet mang khin ta uh maw? Tua khit ciangin ah ei lamah zong tua pen hong pai ding ahi hi. Tulaitak bel nasep tam maw ci ni ei, nasep kinga thei ziau. A mihingte na pai nak hi ziau. Ko Korea lam bang amau i lungkhamna uh a bang cian mailam hong pai ciangin ah mipil lua, tua chipte thuah ziau uh cianga restaurant ah a gentenan mi ngak na sem leuleu. Tua set khat pia ziau leh set khat pia, set khat thuah ziau uh cia tua set inah an hong pia lengleng ziau e. Ei nambat room, nambat thum ai table thum ai tut leh tua table thum a vaikhak order teng pen tung ziau maw? En tua lak hia, tua i kawng hawm teng pia kik. Waiter kisam lo e maw, Subway thu kisam lo, i barcode, QR code hi tengah en, hi Zangkong sungah zong tung khin e maw. QR code mek vei i deih mai vaikhak ta ciang amau set in mana ong puak keukeu. Coffee sai bang a mi om lo e, a mi om lo a coffee mek vei ziau. A set zo ina tua i deih teng aman na bawl ziau. Tua aman ong pe kik, ong serve, ong pe kik maw. Ka gen nopna na, ei khangnote, ei hih lai mun ang kikhawm mimal kim khat ciat leitung i nuntakna sungah Pasian i thu tawh i nuntak kei a, Pasian hopihna aw i zak kei leh tuate i pilna nuai-ah eite pen amaute nasem ding hi kha thei ding hi hang. Tuate en koici zawh ding, tuate tungah en koici zawh ding. Pasian in a tuate a zozo dingah aman thang pe ding hi. I lam i zawhzawh nadingin a lampi ong pe ding ahi manin a, tua dingin a mainawt ding hi hang. Tua i mainawtna ah Pasian aw, Pasian hopihna aw pen kisam hi. Pasian hopihna aw i zak leh i nuntakna sungah i khangno lai-in ah lamman ah tawn ding hang a, lamman i tot nak leh tuate Satan i zetna, tuate a hoih lo ka cih nai lo maw? Tua bang khangto, a khangto mahmah, leitung a khanto mahmahna tungah ei zong Pasian in ah ong puak thei hi a ci nuam ka hi hi. Tua dingin ah hih lai mun ah ong om khangno mimal kim khat ciat lam a khial lo ding le Pasian hopihna aw a za kim ciat dingin ah Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Leitung ci le sa deihna, leitung Satan in ah hih van ei zat ding mah hi maw, ei zat ding mah, leitung Pasian in leitung pilnate thupha pia in ah amau ei zat dingah a na a bawl hi. Ahi zongin ah ahi lo lamah i zat a ahih leh i lamkhialh nading, i ngimna tan i tun loh nading le eite ong nawngkaisak thei ding van le na a khantoh mahmah lai na sungah a nungta ahih manin ah, tua kawmkal sungah nungta a, a mainawt a, Jesu lim le mel pua a, Jesu minthangsak a, ama gam a kek dinga Pasian in ah eite ong deih ahi hi. Tua dingin ah a mainawt kim ciat dingin ah Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. A nuai-ah mainawt ni cihna nuai-ah Pasian nasepna sungah leitung i nasepnate hanciam ding hi hang cih a nihna kigen nuam hi hang. Pasian a man loin gamta ngei lo ahih manin na Khristian mipihte uh a beisa hunah na huhna uh le tu dongin na huh laina uh tawh ama adingin na nasepna uh le amah na itna uh na lahnate uh hong mangngilh het lo ding hi. Pasian nasepna sungah hanciam lai ding hi hang. Ei Mercy pawlpi in Pasian nasepna i sepna a beisa kum 20 a i sep khitsate a, tuate zong hoih mah, ahi hang a kanzaw in ah Pasian nasepna sungah hanciam in ah kalsuan toto lai ding hi hang cih tua a nihna in ah kihanthawn nuam i hi hi. I mainawt dingin ah, i mimal kim in ah i mainawt dingin ah Pasian nasepna, Pasian i ong sawlna, Pasian in ah kei bang sem dinga ong sawl, Pasian in ah kei bang lam a mainawt dinga ong sawl, sum le pai lamah a mainawt dinga ong sawl maw? Ama nasepna sungah sum hau dinga Pasian in kei ong deih maw? Ka pilna tawh kei Pasian nasepna sungah kihel dinga ong deih maw? Ahih kei leh ka thatang mahmah tawh Pasian nasem dinga ong deih maw? Cih pen tua Pasian hopihna pen i ngah dinga, tua i ngahna sungah i kalsuan tohtoh ding a kisam hi cih tua ong gen nuam ing. Ka gensa mah bangin ah kei ko ka hih leh hih lai mun sungah i Pa i nasepna nuai-ah, Mercy pawlpi nuai-ah Pasian in ah ong hopihna, ama ong piak vision ahih leh Daniel Ministry nasepna vision ahi hi. Naupang tampi takte khansuaina, hih leitung a hoih lo, leitung hoih lohna sungah, Kawlgam hih lailai sungah Pasian deihna tawh kituakin ah gamta khangsuah in ah tawsawn in ah hih Kawlgam mun sungah mihau, mipil, micim, Daniel-te bangin ah naupang khuasuak ding cih Pasian in ah vision ong pia in ah tua sem dingin ah Korea panin ah a kiciah ahi hi. Tua Pasian hopihna aw hangin ah hih tengah a nopna hi khin lo maw ci ni. a neu penpen in ci lehang VPN cih hi den kei maw, ngah lo thei zel hi lai maw. In ka gen theih zel dan in ah hua lai-ah Korea phak ah 5G a kingah hi. Ei lamah VPN i khan khit ciang 3G khawng i pan kaukau lai cia maw, nuam hiau lo. Ahi zongin ah Pasian in ah hong sawl, Pasian in ah hong piak, hong hopihna aw i zak khit ciangin ah tua teng nusia in ah hih lamah a kalsuan, hong kikalsuan hi a, tua Pasian nasepna sungah hanciam a kalsuan ding. Pasian in hong piak vision pen amah thuman lo a gamta lo ci ahih manah tua Pasian in ah hong tangtungsak takpi ding hi cih tua a gen nuam zong ka hi hi. Pasian in ah no zong tua bangmah in ah mimal kim Topa in ah hong hopih teitei ding hi. Pasian hopihna aw nisimin ama kiangah i nget a leh Pasian tawh kinai semsem a, amah i naih semsem leh aman ei hong nai ding ahih manah aman hong hopih ding hi. Kei hong hopih le no hong hopih kibang lo ding. Hiah ka naute le hiah i nunote, i nute, pate hong hopih dan kibang lo ding. Ahi zongin ah Pasian in hong hopih teitei ding. No hong hopihna aw pen, tua pen Pasian thuman ahih manin ah citak ci lai maw, a gen banga Pasian in tangtungsak, a kamciam tangtungsak, a cih banga hun a cih ciang ci nei maw. Khat veivei bel ei hun le a Pasian hun bel na kibang lo ahih ciang maw. En ei hun ding a khat veivei kingak zo lo thei. Ahi zongin ah a kibangin ah bang hiam cih leh Pasian pen a citak Pasian hi. Tua Pasian in hong hopih leh, nisimin hong hopih leh, kong ompih ding hong cih leh hong ompih takpi ding hi. Hong tamasak lo ding a cih leh Pasian in ah hong tamasak lo ding hi. Pasian nasepna sungah zong ko zong Joshua lian 1na sungah hih lai hih lai munah nasem dinga hong ciah ding ka cih uh ciangin ah thu ngen in ah, nausen nu tawh khukdin in ah thu ngen in ah, khitui naptui tawh ka mu ciangin ah Joshua a lian 1na Topa in hong tamasak lo ding, kong nusia lo ding hi cih tua kammal ka ngah khit uh ciangin ah ciah ding hong khensat in ah tu ciang dong Pasian in ah hong tamasak lo takpi hi. I nasep nading a kitangsam, innsap, an nek ding, tui dawn ding Pasian in ah a mite zangin ah a hunhun in ah Pasian in ah hong puak hi. Tua Pasian minthang tawntung ta hen. Tua bangmah in ah no zong mimal kim khat ciat hih lai mun pan a neu pen pan a lian pen dong Pasian in ah hong hopih leh Pasian in ah thuman ahih manin ah amah citak a kamciam bangin ah tangtungsak takpi ahih manin ah ko tungah hong bawl a kamciam bangin ah hong tungsak takpi, hong hopih Pasian in ah no zong hopih ding hi cih tua hong gen nuam ka hi hi. Tua hong hopih Pasian in ah tua i biak Pasian pen a kibang hi. Hih tengah bia ta leng, hua mun dangah bia ta leng Pasian a kibang hi. Tua Pasian aw i mun, koi mun, koi mun ah Pasian i bia zongin ah, inn ah i bia zongin ah, inn ah ai kei zong mun dangah i bia zongin ah a thupi penpen in ah bang hiam cih leh Pasian aw i zak ding kisam hi. Tua Pasian hopihna aw za in ah hong sawl nasep, i pilna tawh nasem dinga Pasian hong sap leh tua Pasian aw i zak banga i gamtat ding, i hanciam ding, i mainawt ding kisam a. Ko bangin ah Pasian sapna aw full time in ah Pasian nasem dinga Pasian hong sap ahih leh tua Pasian aw tawh kituak a bangci dan lungkia lo a, thanem lo a, kalsuan a i hih toh ding ahi hi. Pilna tawh Pasian hong sap zong pawlkhat om ding hi. Siamna tawh Pasian in hong sap zong pawlkhat om ding hi. Neih le lam zong Pasian, neih le lam tawh zong Pasian in ah hong sap pawlkhat om ding a, tua hong sapna tungtawn a Pasian nasem ding a mimal kim khat ciat pen Pasian nasem hi lel hi hang. I sep kibang lo. Inn phiat, pawlpi nasepna sungah mailam ciang biakinn i neih ciang Pasian in ah thupha hong pia a, i mainawt a, Pasian nasepna sungah hanciam a, Daniel Ministry nasepna i hanciamna sungah, naupang nasepna i hanciamna sungah, mite i huhna i panpihna i hanciamna sungah, i kalsuanna sungah Pasian in hun a cih ciang amah thuman ahih manin ah i pa in ah den a a nget biakinnte i ngah ciang, tua ciang inn a phiat neng nangawn, huang a vat neng nangawn pen Pasian nasem hi hang. Pasian in ah hong ciaptehsak hi. Nung in ah i pa in ah gen mah bangin ah ei pen ci mai ne, ko a bangci ka pu pen, i pu pen ama i hih theih letam a khut siamna ci ne, khut a bangci dia inn lam siamna. Thugen bel tua zapi zong hi mi dan in ah hi vetvat lua in um khol hi thei hi lo thei maw, en na za lo i te maw, ei zak ciang amah a teek ta na man, tua zapi ei thu thei mang ung sisan ahi ciang. Ahi zongin a i pa i gen nop, i gen kik nop in bang hiam cih leh, kei bang a tute lakah kei bang aman ong len in a, tua VMBC campus ci vai huangpi pen a kihah, a kivat, tangtha kuan a zui a kipai hi. Ka cih nopna in bang hang cih leh tua zong pen i pu in a Pasian nasepna hi. Ung pattah dan maw, Pasian nasepna hi. Hawk guam bang ci dia, ei lam pan bang tui a tam cianga i biakinn sunga tung thei cianga hawk guam pen no la hua lamah na sui un, na hei un, hi pong kei e maw, ei a tawh kisai kikeu lo pen. Tua i inn gei-a, tua i Pa Khamte, i tun bang le Pa Khamte inn gei-a luangsuk dinga, biakinn sunga tu lo dinga, tua guah a tam cianga ei bang i pu nong sawl. Vat ding om le lo vat ding om le aman hong makaih. Tua nangawn zong Pasian in a na ciaptehsak hi ding hi cih zong khat veivei i ngaihsut ciang Pasian nasepna pen tua neng hi. I pu bang ama i sep thei pen sing at thei, sing kheuh thei, sing vut thei, tua tawh tua VMBC biakinn pen amau hih theihna sit lo a, a nasemte tawh ci nei maw, a dom le dom ve maw, tua sungah kalsuan in a Pasian na a sem hi lel hi. I pute, i paten tua na nasem kha, Pasian na zahtak kha in a Pasian nasepna sungah na om uh hi cia, ei hih lai mun sungah nuamtaka bangci dia kei bang a tu sungah a bangci dia pai toto, pai toto, i pate khekhap nungzui ding ka cih cih leh, a bangci dia mun India va tung i ngei, Korea khawng va tung i ngei, a tawp dong ka tupna, ka ngimna ciang dong laisin ding, mi ni ciaptehna a tawp dongah va kitung kha ci ni. Ka gennopna bulpi in bang hiam cih leh Pasian nasepna sungah citak ding hi hang. Inn phiat thei leh i phiatna sungah citak ding hi hang. Sunday school nasem thei leh Sunday school nasepnate ah dena i lasak mi nong theih kul se lo hi. Mawk, mi theih mawk lel di pen bel, a bang ciat ip la huai kikeu lo. Pasian in hong theihpih ding neuno khat, minthanna hauhna zong ken ci ei ve maw, dena i sak pen in Pasian in hong muh ziau ding thupi hi ziau hi. I sepna i bawlna maw, Pasian a lungkim ziau leh i nuntakna sungah a hing nuntakna hi ding hi. Tua dingah a mainawt dingin a Pasian in a mimal kim khat ciat hong deih hi. Tua bangin a mainawt kim thei dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Nasepna sungah i nasepna khat peuhpeuh tekah hanciam ding hi hang. Nupite in nupi tate pattahna ah, siate in a siate naupangte pattahna ah, ko Pasian nasemte in Pasian nasemna ah, Pasian thugenna sungah citaka kuhkal a, Pasian na mah, Pasian thu mah i gen kul hi. Tua banga i hih leh Pasian citak ahih manin a Pasian in hong ciaptehsak in a, tua i nasep thaman pen Pasian in a hong guai lo ding hi. Tua i san kei leh zong i tu i tate in na sang ding hi. I tu i ta sang ding a om kei leh zong i khuapi tuipi i tanaute in zong na sang ding hi. Pasian i a pen tua hi. Tua ahih manin a mainawt ding hi hang. Kalsuan ding hi hang. I Pasian a dingin a kalsuan ding hi hang. Pasian na sem ding hi hang. I sepna a kibang lote ah Pasian nasepna sungah hanciam ding hi hang. Pasian in a thaman hong pia takpi ding hi cih tua a nihna kigen nuam hi hang. A thumna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in a tang a tunsak loh ding kamciam pia lo maw? Hiah 13na, Pasian in Abraham tungah thu a ciam ciangin a tunsak takpi ding bek thu a ciam hi, ci e maw? Pasian in hong hopih a, Pasian hopihna aw i zak a, Pasian i hopihna i zak leh Lai Siangtho in a ci ven, a tangtungsak dingte bek kamciam thu pia ngahsak. Tua ahih manin a ei nuntakna sungah, i mailam nuntak nadingah, i kalsuan nadingah Pasian in bang hopih hiam? Pasian aw bang za i hiam? Pasian in ei tungah bang hong ciam hiam? Bang hong ngen hiam? Bang hong gen kha hiam? Tua i ngaihsut ding a thumna ah kigen nuam hi hang. Pasian in a hong tangtung, a tangtungsak loh ding peuhmah kamciam lo hi. tangtungsak teitei hi cih tua hong gen nuam ka hi hi. Pasian hopihna aw za a, ama i hopihna aw ngah takpi a, kammal tawh Pasian hopihna tawh Lai Siangtho tawh kituak a Pasian hopihna aw i za a ka i ngah leh Pasian in ah hong tangtungsak takpi ding hi cih tua Pasian kammal hong gen nuam ka hi hi. Ahi zongin ci kiaukuau ni ei, tua Pasian hopihna i ngah khit ciang tua a tun theih nadingin ah 15na a man bang na ci hiam cih leh tua i ngah theih nadingin a khi lungduai ding na ci hi. Lungduai taka i ngak zawh ding zong a kisam hi. Abraham thu pen i thei maw? Abraham thu pen Pasian in ah ta nang suan nang khak ding kong pia ding hi, vana aksite lei-a sehnel gam, sehnel gei-a zah pha ding hi ci kei. Ahi zong leh a ngah lo, ngah pah lo maw, kum 25 hi ven. Kum 25 mawk pen a baih khol lo ding maw. Amau zong baihsa lo ei cia a ci le sau ngaihsutna na zang uh maw. Pasian in a hi mah hi in ci, hong piak ama hong cih pen hi in ci ci uh leh amau innkuan a dia buaina lianpi khat na hi hiau maw ke maw. Hih lai mun sungah Pasian in hong hopih leh Pasian in hong hopihna, ama i kamciam, ama hopihna hong tuahcih ning, hong tamasak kei ning, hong nusia kei ning, ka na hi sem in, hih ci bangin kalsuan in hong cih leh tua banga i kalsuan leh Pasian in ah tua banga hong tungsak takpi ding hi cih tua a kigen nuam i hi. Tua mun sungah lungduai ding kisam hi. Ei zong Pasian in ah thupha a i pate Pasian nasem dingin ah na sam in ah tua khit ciangin ah ei zong kikalsuan in ah kum 20 bang hi khin hi. Ahi zongin ah Pasian in ah vision hong piakte a tangtung khin zong om a, hong tangtung lai ding zong om hi. Kum 5 sungah i thunget i bulphuh i gente Abraham-te mah bangin ah ei zong kum 25 bang i ngak khit ciang Pasian in thupha hong pia takpi ding hi cih tua kei Pasian hopihna aw ka zakna tung panin ah hih lai munah hong om mimal kim khat ciat, hih kikhawm mimal kim khat ciat a neu pen pan a lian pen dong i nuntakna sungah mai nawt ding hi hang. Tua mai i nawtna sungah Pasian na i sepna sungah i sepna a kibang lo tengah i sepna Pasian hong sapna, Pasian hong sawlnate citaktakin ah sem ding hi hang. Pasian in hong kamciam ahih leng tangtungsak takpi ding a, tua hong tangtungsakna sungah a bangci dia hong tangtun ma-in ah tua teng khempeuh i ngah nadingin ah lungduai ding ci hi. Tua ahih manin ah mimal kim khat ciat Pasian hopihna ngah takpi in ah tua hopihna ngah ngak zo dingin ah a lungduai zo dingin ah mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mainawt ding hi hang, kalsuan ding hi hang, na hoih sem ding hi hang. Tua sungah Pasian in ah hong kamciam, hong tangtungsak tak ciangin ah ei teng in ah lungdam ko in ah Pasian phatkhawm ngeingai ding hi hang, Pasian minthang ding hi cih tua a kigen nuam hi. A za ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.